Kapayatan na ti damag pulisya Immadu ti kaso ti suicide nga nailista iti probinsya ti Benguet kagiddan pa ilang iti napasaran nga pandemya. Sigun iti health office kaaduan kadagitoy nga kaso ket agsagsagaba iti depresyon. Kampanya dagiti maseknan tapnu maliklikan iti panagkettel iti bukod nga biag agtultuloy. Detalye iti report ipaay ni Jorton Campana. Ngimmato ti kaso ti suicide iti probinsya ti Benguet iti napalabas atawan. Iti datos ti Provincial Health Office ti Benguet, nailista ti inamapulog at may sa akaso ti suicide ken attempted suicide iti entero a probinsya. Nailista ti kang atuan na kaso sa J. Bugyas at dumanon iti sangapulog at upat, bakon a sangapulog at dua, atok a sangapulo ken kibungan a walo a kaso. 49 are males while females number 2, 16. Age 11, youngest, yes. And the eldest is 60 years old. Mostly used are chemical ingestion. May basar iti panagadal ti Provincial Health Office, kaaduan kadagiti na ilista suicide, kan nagpanggap ng ag-suicide, kat agsagsagaba iti depression, kan adaan iti emotional problem. Takaaduan matngarun nga ag-suicide kat dagiti youth. Antayo pa'y mat nga maala am amin, ta adadagidyahan nga mga disclose. Sigun mat iti Benguet PNP, posible amay sa kadagiti makagapo iti panagngato ti suicide cases iti Benguet. Ti agda maa pandemya, gapo iti limitado agaraw dagiti tattao. And sad to note, karamihan sa mga suicide cases natin for last year involved teenagers. I don't know, maybe it may need further study. Does it have something to do with the lockdown, depression, or other matters na why would individuals that are so young be willing to take their life? Agkultuloy ti kampanya dagiti maseknan ng opisina tapno maimpormaran ti publiko saknan iti mental health ken maliklikan ti kaso ti suicide uno panagkettel iti biag. Jorton Campana para iti Pagilian.